lluvia de sangre. Tu turno, River. ¡Ya verán! Todas las personas que han sido tragadas serán almacenadas en la celda más profunda dentro de Den. ¡Entendido! ¡Están por todas partes! Yeryu, tienes que hacer algo con estos imbéciles. Estas criaturas se manifiestan como resultado de una combinación de nanomáquinas y la energía de las personas capturadas. Es un mecanismo de defensa y pueden aparecer a voluntad en cualquier lugar. No necesito un sermón, necesito ayuda. El área alrededor del otro lado de Den, cerca del cuarto de control, debería tener menos seguridad. Allí es donde iremos. Debes ser libre y vivir del modo que desees. Así que soy libre. Genial. ¿Qué estás murmurando? El gato desatado. Es la cosa más aterradora que he visto. ¡No pasarás por aquí! ¡Veamos cómo esquivas esto! Esta ronda la invito yo. Lo tienes. Te veré después. ¡Ah! Ninguno podrá detener la evolución de Eden. Cielos, ¿qué es esto? Ha llegado la hora, Eve. Ahora iremos a ese castillo falso. Vayamos a un lugar más divertido. ¿Más divertido? Sí, donde te esperan todos tus amigos. ¿No lo deseas? ¿Algún problema? Vamos, Eve. Es por aquí. ¡Sven! ¿Los perdiste? Sí, la comunicación se cortó. ¿Qué significa eso? ¡Algo malo está ocurriendo! ¡Está lindo! Asombroso. Parece un relámpago. Bienvenido a Pan Pan Pan. Bienvenido a Pan Pan Pan. ¿En qué podemos ayudarle hoy? ¿En qué podemos ayudarle hoy? Layla luce muy feliz, ¿no es así? Sí, dirigir una panadería siempre fue el sueño de su vida. Entonces proteger esta tienda con todo lo que tengo. Me encargaré de eso, Tim. Eres muy pequeño. No lo soy. Puedo proteger a Layla y a todos sin ayuda de nadie. También yo. Puedes apostarlo. No te dejaré ponerles un dedo a mis amigos. Tu fuerza ha crecido y es mayor de lo que pensamos. Ni siquiera te has dado cuenta todavía, ¿cierto? No sabes las proezas que realizamos cuando estamos juntos. Bajaremos el telón a tu acto. Nos han subestimado.
Perder no está en nuestros planes hoy. El castigo justo para los traidores es la muerte. Ahora siente El látigo de la justicia. Las cosas parecen haberse calmado. ¿Cuál será tu próximo movimiento, Zephyria? Ya me he decidido. ¿Estás segura de esto? ¿Nunca has pensado en vivir el resto de tu vida como una persona libre, como el gato negro? Vivir el resto de mi vida a mi manera. ¿Seguro que no podemos llevarte más cerca? ¿Es un largo camino en la ciudad desde aquí? He caminado más en sueños. Casi lo olvido. Si lo ves de nuevo, házmelo saber. Bien, de acuerdo. Me pregunto a dónde se fue. Qué extraño. Después de la batalla con Eden desapareció. Tal vez sintió que era demasiado. Qué perdedor. ¿Quién querría andar con un cobarde como ese de todos modos? ¡Puño sónico! Todos vamos a derribarte, Eden, aunque sea lo último que hagamos. ¡Estamos muriendo! ¡Esto no es bueno! ¡Buena suerte! ¡Eres mío! Parece que Eden cambia de dirección de nuevo. ¿Dónde están todos? No puedo creerlo. Perdí la comunicación con todos ellos. Esto no es bueno. ¡Sigue alejándose! ¡No! ¡Regresa, por favor! No es necesario asustarse. Deben detenerse y permitir que la lluvia limpiadora de Eden lave sus problemas humanos. ¿Qué ocurre? No deberías gritar. Eso no es bueno para nada. Porque no eres humana. Eres solo un diente en la rueda. Una parte mecanizada de Eden. La hora está cerca para que rompas los lazos de tu yo físico y mental y te conviertas en algo más grande, cruzando el resto de la eternidad como un ser singular, Eve. Solo un poco más, un poco más. Mi creación casi alcanza su etapa final. Solo un poco más y estará lista. Los tengo. Lo siento, Doc. Esto terminó. Tu creación termina hoy. Oh, hola, viejo amigo. Es bueno ver que aún vives, gato negro. Eres un felino obstinado, como siempre lo fuiste. ¿Qué te parece un juego? Mientras esperamos el fin de tu mundo. ¿Qué temperamento? Doctor, exijo que libere a Eve de su proyecto inmediatamente. No tienes acceso para este proyecto, doctora Lunatic. Lo siento mucho. Genial. Habla de protocolo científico, pero fue usted quien robó mi investigación y se la vendió al diablo. Probablemente me merezco eso. Pero nada de eso importa ya. Eden está prácticamente sobre Ciudad Palmila, así que no importa que un gato callejero entre, no la derribará. ¿Y qué tal si hubiese más de uno?
esto cordialmente y nos entrega ahí. ¿De qué es realmente capaz su pequeño grupo? De mucho más de lo que tú puedes resistir allí solo. ¿Y qué tal si hubiese más de uno? No puedo creerlo. ¿Ya no habíamos matado a esos sujetos? No podemos morir en tanto estemos dentro de Eden. Nanomáquinas. Lo único que importa es que somos más que ustedes, y si hay algo que sé es que más siempre es mejor. Lo que está frente a ustedes es más que suficiente para vencerlos. Train, Sven, deben darse prisa en salvar a Eve. No tenemos tiempo. Está en el piso superior de la sección principal. Es por aquí. No pueden detener mi trabajo. Está en todas partes. Nos ocuparemos de él. Ustedes tienen otro trabajo. Encontrar a Eve y sacarla de aquí a salvo. Iré contigo, señor negro. No, te quedarás aquí y nos ayudarás. Los 4 somos uno con Eden. Mientras exista Eden, no hay modo en que podamos morir. Sí lo hay, solo que podría tomar algo de tiempo. Golpeen a esos sujetos con todo. Creemos en ustedes. No te atrevas a bajar la guardia y a perder la pelea, ¿me escuchas? Será mejor que traigan a Eve a salvo. Ese poder es el Tao, ¿cierto? Precisamente. Es la mayor técnica. La aprendí de un maestro del Tao hace 20 años, durante las guerras taoístas. Fue una época tan terrible que en ocasiones podías ignorar la tragedia que nos envolvía cada día. Fue durante ese tiempo que decidí que podíamos detener la codicia e inhumanidad del hombre. Podíamos terminar esta historia antes de que fuese peor. Y eso es lo que decidí hacer. Cuando las luchas cesaron, regresé a Cronos y comencé a crear un ejército de personas como yo. Camaradas, sobrevivientes, taoístas y científicos. No olvides a los borradores. Todos ellos conformaron los apóstoles de la estrella. Creed. Vaya, pensé que estabas muerto. Vamos, Train. Yo mismo destruiré a este hombre. Y toma a Eve. Este no es el lugar para una dama. Pero date prisa y sal de aquí. Es gracioso pensar que un hombre derrotado como tú cree que puede derrotar a alguien que domina totalmente el Tao. ¿No lo creíste muerto y eso lo convierte en un hombre derrotado? Me enfermas. 10.000 personas muertas en BioWare. La destrucción de la instalación de investigación del torneo Rodman. Y las personas que murieron allí. Estuviste detrás de todo eso, ¿cierto? Planeaste todo desde el comienzo. No podía permitir que la información sobre mi proyecto se colara al mundo. Imagina lo que pensarían. Querías que tomáramos a Eve, por eso escapamos. Querías que la enseñáramos y la cuidáramos como a un ser humano. Y fuiste un buen padre para Eve, Sven. Y ahora es tiempo de que la dejes ir, como haría cualquier buen padre de una novia. ¿Qué quieres decir con novia? Eve fue creada solo para Adán. Puede que solo sea un programa que le inyecta el deseo de trabajar para Eden, pero su rol es tan importante como el de ella. ¿Qué? ¡Train! ¿A dónde fuiste? ¡Train! No tengo tiempo para el juego del gato y el ratón. ¿Dónde estás, Train? ¡Sal! ¿Tú? ¿Qué estás haciendo aquí? Es decir, pensé que tú estabas muerto. ¡Sagin! Lo que está muerto es tu dedo de disparar. Adelante. Venga la muerte de tus padres. ¡Eve, resiste! ¡Voy en camino! Una flor. Eso es, ese es el tanque. Sigue a ese capullo. Eve debe estar en el centro de la flor. ¡No puedo ver! ¡Eve!
luchar contigo. Solo vine a salvar a una amiga. Así que tendrás que continuar con esto tú solo. Estoy ocupado. ¿O te has hecho más inteligente desde que nos vimos por última vez? Bien, si no vas a usar tu arma, entonces usaré la mía. Oh, finalmente te encargarás de la situación. Era tu oportunidad de ganar y ni siquiera aprietas el gatillo, no es muy listo. Vive o muere. Es hora de elegir. No debería ser tan difícil. Si alas el gatillo ahora, podrías salir de aquí. No eres Sagin. Eres solo una fantasía enferma creada por Eden. La materialización del fantasma que vive dentro de mi cabeza. El fantasma que traté de esconder en las sombras. Gran imaginación. Pero la realidad ante ti, Train, es que si disparas saldrás libre. Lo que me trae a otro punto. Vivir libremente es vivir solo. Los extraños que encuentras se convierten en enemigos y presas. Esos amigos que tanto deseas proteger y escudar de los males de este mundo no son más que un puñado de debiluchos tratando de evitar el dolor de la vida. No sabes cuán equivocado estás sobre estos debiluchos. ¡Esto no es bueno! ¡Estamos rodeados! ¡Percy! ¿Echidna? Solo yo puedo protegerte. Siempre he sido yo. ¡No! ¡Eve! Ni siquiera puedo acercarme a ella y no puede escuchar nada de lo que digo. ¿Qué hago ahora? Está tendida allí. Rompe el tallo de la flor. Eso cortará el vínculo de Eve con Eden. Bien, pero ¿cómo demonios? ¿Dónde está Train cuando lo necesito? ¿Me escuchas, Train? Tienes que subir aquí y ayudarme. ¡Ahora! No sabes nada sobre tener amigos, ¿cierto, Sagin? Es muy triste. Train, tengo una botella de leche para ti si me ayuda. Bien, eso es exactamente lo que quería escuchar. En cuanto a los que fueron tomados por la misteriosa nave, todos fueron hallados vivos y a salvo una vez que la nave fue derribada. De nuevo, los secuestrados han sido hallados vivos. Serán llevados a una instalación de procesamiento temporal. Me alegra que vinieras conmigo, pero ¿Eve está segura? Ya sabes, ella quería que fueses a vivir con ella, ¿cierto? ¿Hola? Oh, hola, ¿qué tal? ¿Las cosas van bien contigo y llenos? No puedes ocultarlo más. ¿Qué? ¿En verdad viste a Train? No, no lo sé. Sí, gracias por llamar. Adiós. ¿Buscarás a Train ahora? No. Gracias, amigo. La leche estaba deliciosa. Te veré después. Ahora sé que nunca le agradecí a Train por lo que hizo. Disparar su arma solo una vez para salvarme. No te preocupes por eso. Lo veremos de nuevo algún día. Vendrá a buscarnos. Después de todo, un gato callejero libre siempre necesita una puerta para acurrucarse. Ser libre es lo más maravilloso. ¿Qué dijiste?
時を止めて